Hi duhdawtmi nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um hna maw? Tuzaan ah The Chin Post in nan kut kan van i tlaih ṭhan hna. Le tutan hi kan van ṭha ngai sunglawi ngaingai tiah kan ruah a ruang cu US ralkap ah kum saupi kum 20 chung ralkap rak ṭuan i ralkap in pension a lami hika ah kan u kan hawi sami DB Lambert si a lai min Van Lian Uk Salai Patrick Van Lian Uk si i mah hin a luancia mi zong ah voikhat voihnih kan rak i tong biaruahnak kan rak ngei bal cang i tu hi a voi thumnak a voi thumnak kan van kum khat hrawng a van rauh hnu ah a voi thumnak kan van i ton ṭhan seh le amah cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i damnak kan petu Pathian cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha lunglawmhnak bia van chim ta ka duh le tutan hi a bikin US ralkap US military hi vawleipi himnak le daihnak caah zeitluk in dah biapi si a timi kha biapi bikin kan van i ruah dingmi cu a si lai i cun a dangdang tete hna zong kha herh si le tan pah khawh kan van i zuam te lai ti kha hmasa bik ah van chim ka duh le kan tlangtar kan luh hlan te ah khan ni atu hi Ukraine President Zelensky a rak tlawn lio si i White House ah Vice President le President Trump he tonnak an ngei nain tutan an i ton ning kha bian ha kha an van el le an van i rak pah an i ton ning kha a tluang lo ngai i le hnatlaknak zeihmanh ngei kho lo khan an i tonnak kha a dih ti kha news i kan hmuh tawk kha si kaw le zeitindah na ton ning si zei ruangah thla ma tluk khan an ton ning kha a tluan lo zei ruang thla hrang tiang kha na rak ning si timi te kha Ukraine president le White House i US president pawl na tonnak boruak kha hmasa bik te ah khan tlamtling deuh ten na van kan chim khawh ahcun kan na lawm ngai ko hnga. Duhdawtmi u le nau pawl, nan zaten online sin cibai ka lo u hmaisa bik. Cu Salai Van Bawi Lian i bitu i a chim vekin tuvek caan petu Pathian min ka thangthat ve. Cu hiti lungrual ten um thei dingin tongok thei lai hi thupi zat i curuangah hi vek caan petu Salai Van Bawi Lian siseh, The Chin Post siseh, nan tlun ah tampi lungawinak ka nei. Cu siko tuni hi US President le Ukraine President Zelensky kha White House ah zing lam ah an tunawk i khami kha cu ngai cu tamara khami Trump a kai hi tamara a ngah zo hnu in hi Ukraine hrangah bawm ding kha cu ani hi amah policy cu America First America nih ziang ah theisal ding Biden lai cu a thi amah tla President Biden lai tla amah theitawp in Ukraine kha a bawm asinain khami hi Ukraine president nih cu baw in bawm mi a si nga sal ding in a tong dah lo ti ve khan ka rak ti ve i cumi ruangah tu cu Trump nih cu kan nih US hmanh ah hi tluk paisa tam kan cem i nan hrang i nanmah hrangah paisa billion tu tu ni tan zoh ah he cu Khimi Russia khimi thawk ihsin 170 billion zo lo US paisa tikah kan the President Trump nih cu himi hi a thei nawn lo kanmah hrangah ziang nanmah hnen in ngah theimi um ve ding mineral yang bik a mineral cu ka thei natural gas ti bek a dangdang Ukraine lam i ngah theimi khami kha deal tuah ding in tu hi cule Russia le Ukraine peace peace deal tuah thei ding in Ani hi President Trump nih le State Department Secretary of State Rubio le a dangdang pawl nih an zuam rero lai mi si. Khami lai ah deal tuah thei ding in President Trump nih cu mineral deal US hrangah anmah hnen in yang ngah thei sal ding tin tuah mi kha tuni an rai suai ding mi sinan an suai ni phai sin hi elawngnak a cang i ziangah tile an zaten an tongmi cu ka thei ka ngai man ve lo nain a ka tongmi ka ngai ngai sun te kha cu ziang ziang kha le Vice President khimi kan kan tamra tu tia tamra pa hne nih Vance ne nih khi Ukraine President Zelensky tong dan kha a ngaih lo deuh si ko rongah nangmah nih kan ram hrangah US na pu rero i himi thu hla thawn hi nangmah nangmah khi nan nanmah ten Ukraine hi Russia nan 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 do thei fawn lo ding ruangah ziang ah US hi na na pu reo lai ti ve kha ti deuh tikah an an el nok cang mi tikah khami kha rin lo pi nan deal tuah ding hi cu deal lo si mei lo lo se. Cu ziang a cang ding cu kan thei lo. Cunain tui President Trump cu a hlan i sipuai tama si ko, a hlan ah tla tamra tuan ko nain tu hi second term si tikah kha cu yang khal le ani hi deal maker amah sipuai hrangah siseh, cun naingan yi hrangah siseh deal maker tuah tum vekin tuni hi remcang lo in a cangmi a si. Cucu yang khal sile tamara President Trump nih cu kanmah lo in cun nang ziang hmanh na tuah thei lo ding curuah kanmah hi kanmah i duh vekin thil hi tuah tu maw lo tla kanmah i lungkim thei dingin tuah tu maw timi kha a duh bikmi a duh san bikmi si. Ana cunan President Zelensky hi malte a duh lo hmang i amai thu hla yang le President Trump nih hi anmah Ukraine ram i ngah dingmi a hawl sal vekin a hmuh tikah khami kha a duh lo hmang suli sumira kha a ti se cu kan thei thei lo nan khami kha tu thupi bik cu si. America First Policy thotho vekin ti vekin kan US rangah yang mi um nangmah nih yang in pek thei sal ding ti kha nan ram nih yang pek thei sal ding timi natural resources, mineral nan neimi natural gas ti ve pawl kha ngah thei ding in kha tumtah mi si. Anmah tumtah mi cu 500 billion hrawng anmah hnen in joint venture US rangah yang ngah thei ding ti kha tumtah mi si. Kami kha tun hi remcang lo si yang an bang pe mo che thei lo. Cunain anmah press conference vek la cancel thei mi sura kha an diplomatic lamin cu an hawl sa ko ding nilan cu. Asinain tuni hi vek i kati rin lo pin khatin elo kan cang ruangah kha cu zoh mu cu silo nan ziang khal se cang zo mi si kha cu anmah diplomatic lamin cu an hna ngam ding cun tum sa ko ding i cu khami kha tuni thu lo sa cu khami si ko. Si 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 kan lawm si na chim bantuk khan Ukraine nih cun amah lawng khan Russia kha zeite hmanh tei awk tha lo US lo khan cun a zeite hmanh a cawlcang kho ding kha si lo i President Trump nih a halmi zong kha khat amah lai US dirhmun cun hal ding hrim si ti kha kan ruah cio mi kha si le mah kongkau te khan van hal chap ka duhmi cu tutan ah US nih karlak ah remdaihnak a khan tikah hin ka khang lai ti tikah hin UN zong ah siseh cun Saudi Arabia lei biaruahnak te hna zong ah khan siseh law US hi amah Russia lei hoih deuh in Russia lei duhnak deuh in khi biakhiahnak a tuah rian a ṭuan bia a chim hei ti bantuk kha soisel te kha um pah tawn. Mah khi zei ruangah thla si hnga kan hnulei ah Trump nih Zelensky cu dictator ti tiang khan a ti i kha bantuk khan a tinak hi zei ruang dah si hnga zei ruang dah Russia lei ah a dir bantukin Russia lei a ṭanh bantukin me khi um hnga ti kha zapi zaran nih khan a ruah kan thei lo ngai le nangmah na hmuh tawk le na theih tawk van kan share ding na ngei hnga maw? Kha cu sim cu har deuh khabi thu hla cu a ti si cu ka thei lo nan ka thei tawp sun cu yang yang khal le Putin Demara Putin kha cu amah i ani Russia tla hi cu super power thotho si ve tikah yang khal le kan nih Trump nih President Trump nih cu Russia thawn direct contact direct confrontation cu a duh lo a duh lo deuh tikah tu hi cu ruangah yang khal le amah i a hlan ah the Republican lam pawl nih kha cu Putin hi cu an mawhter ko himi Ukraine 2014 ihsin Crimea a lak zo ihsin kha yang hman zo nih hman hi men tikah cu Crimea cu khimi tu cu yang yang khal le Russia kuttang ve ka cang ve ka cang i cu kan dung te i President Vice President Pence asilo Vance ti so mang e kha a hlan i Ukraine border Crimea tel ding tian cu rak tum khimi lo silo kha cu kanmah ka koi wan ji pa nih tongmi si kan a hlan i yang si border Crimea tel thei ding cu rak tum non Ukraine nih rak tum hlah u ti ti bek la ti tikah a thupi bik cu ka kei tla dik bik cu ka thei lo asinain yak ruangah hi Putin thawn confrontation direct confrontation cu a duh lo cu cu kan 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 deuh si cu yang an khal le deal me deal tuah ding i khi anmah Ukraine tu hi law se cu Russia hrangah tla Ukraine ah hi an mino pawl tampi I think tampi thi zo cu vekin Ukraine tla tampi thi zo tikah hi thu hla um lo ti vekin am ruangah hi tin ka ruat deuh kei tla a ti si ka thei lo Israel ka thei lo mi cu tampi cu ka rak sim duh ve lo ding. Okay, okay. Siseh siseh kan lawm. Le se tu hi US ralkap zeitluk an dah vawleipi himnak le daihnak caah biapi bik a si, biapi a si timi kha kan tlangtar bik cu si i. Le US ralkap hi zeitluk in dah biapi si timi kha kan van lut lai i. Mah hi voi nih khan President Bill Clinton nih khan 1997 ah khan a rak chim bal tiah an rak timi cu USA vawleicung ah hin indispensable um lo awk a ṭha bak lomi ram khi a si. Masih mephit ram a si ti khan naingan a si ti khan a rak ti ti kha vai ah caan ṭialmi te khan ka hmuh ka hmuh bal le cucaah cun USA vawleicung pumpi caah hin a biapi ngaingaimi ram a si ti cu a fiang le sinain tutan ah hin a zeidang economy te hna a dangdang kha cu kan chim lai lo i military he ai pehtlai deuhmi kha kan van chim lai i vawleipi caah US ralkap he zeitluk in dah daih himnak le daihnak sa biapi a si timi kha nangmah nih na hmuh tawk le cun ralkap zong kum tampi rak ṭuanmi na si cang caah khan mah he ai pehtlai in van kan van kan chim hmasa law mah hnu ahcun na chimmi chungin dangdang te hna zong kha kan van i ceih ṭhan lai. Si kan nih US military yang yang kha le tu lo se kha cu US hi cu world superpower kan si ko i China le Russia kha cu very close second and third an si ko ding i cu asinain kha yang yang kha le US i ram tinkim cu si lo nain a tam sawn hmun ah hin sakhan kan nei i lo le tla thu hla um tikah hi kanmah US nih democracy duh deuh pawl nih cu kanmah US ralkap i telpi ding le anmah khi timenak ah tu China siseh Taluk lam hi Philippine pawl nih tla siseh cu Vietnam tla thotho kanmah US ralkap telpi ding cu an duh thotho zi yang te le anmah tuan cu direct confrontation China thawn direct Taluk thawn direct confrontation cu an thei lo ding ti an thei ruangah tu Taiwan tla thotho cu le Japan tla kha vek ruah kha kanmah US presence tu Europe la siseh NATO thawn cu Germany ah tla hi kan sakhan pawl ralkap sakhan kan nei tikah hi cu Italy ti vek base air base pawl kan nei tikah kha vek ah kha forward present forward present um ruangah hi yang yang khal le tu ti men ah Russia ti vek pawl Taluk ti vek pawl kha dai te an an dai deuh ti men sela kanmah kan um lo pang sela kanmah nih kan i cu tu hi tamra President Trump nih cu American First Policy a hmang tikah hi cu malte kan dung lam tla kan dung hrawng te tla NATO ti vek pawl kha tla South Korea pawl Japan pawl kha anmah national defense hrangah peisa an hmang dingin anmah i ramsung hrangah national defense hrangah an hmangmi an mal tuk. A mal tuk tikah khami kha ani cu lungkim lo i nanmah hrangah nanmah hi nan ram ṭan dingah nanmah i nan ram protection hrangah hi peisa tam deuh hmang thlang u kanmah i yang ah US peisa lawng kan hmang tu ti kha kha vek a suah deuh tikah kha cu khami hi amah a duh vekin account the phaw thei pang sle cu keimah mithmuh kha cu ral hi tam deuh ding. Ziangahtile forward presence kan nei lo pang sle hi tu Taluk le Russia hrimhrim hi cu tu i kan super power thotho an si tikah kha kha pawl kha thazaang an ngah deuh ding i oh US um nawn lo US pawl nih in khimi yang si direct khi direct confrontation in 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 ti tok na in ti ngam tuk nawn lo ding. Cuve kan ti tikah kha anmah khi malte an bala pia deuh ti men sia te an an mai military muscle kha an flex deuh ding tin ka hmu. Cura kan mai US president kha cu a thupi zet. Asinain tu lo se kha cu kan national defense budget ni tla hi kanmah economy economic kanmah sipuai ya zoh le cu kan khimi thei lai kan hmang thei lai. Ziangahtile nan nan thei vekin nan thei tam sawn cu nan thei ko ding i kan US national defense budget hi 900 billion hrawng pa wan sin a si. Kha cu billion a si, million si lo i ti. Tu ti men nak ah Israel te vek a dang pawl cu China hmanh ah hi 200 hrawng lawng a si. Ka thei dan a si le cu 200 150 200 billion pa wan cin hrawng si. Kan nih US cu 900 billion pa wan cin kan hmang tikah cu kan mai hmanmi cu tampi asinain vekin kan mai US GDP kan mai sipuai ah zoh sal tikah cu a tam zet cu bang nain kha kan mai national the GDP thawn kan zoh sal le cu a mal ko. Kan tu tu ni tian cu sipuai ah kan bawm thei khi pek thei lai ko ruangah khi poi cu poi tuk lo. Asinain tu hi Trump i duh bi duh san bikmi cu ramdang pawl kan mai bawm deuhmi pawl alliance kan nei deuhmi pawl South Korea ti vek Japan ti vek Philippines cu Philippines a si ko cu atu Europe country pawl zaten pawl kha nanmah hrangah defense in nanmah peisa tam deuh hmang thlang u ti kha a ti thok reo mi si. Cuti si ahcun mah president a ṭuan chung ah hin tu ramdang i tahchunhnak ah vawleicung ram tampi ah hin US nih hin vei nei cu mu ralkap sakhan ralkap sakhan a nei hna i mah mah pawl i Trump nih a duh ning ahcun vei deuh maw asilo mah ram an umnak ram nih cawm ve hna seh ti maw duh deuh maw si hnga cu mah ralkap kha thazaang kha vei ah withdraw deuh khi dah a duh ning kha si deuh hnga nangmah na hmuh ning ah. Si ani cu withdraw deuh kha a duh. Cutikah kha ramsung i sipuai deuh pawl kha ni cu khi usa pek tum. Cumi si tikah kha ralkap cu ralkap tha nei ding cu duh ko nain ram a hlan a caan caan i mi sim theu vekin kan nih hi world police kan si lo. Ti kha a ti dum deuh mi si. Yang te le palik palik um tikah cu mi huatsuak la mal te mal deuh i palik um lo tikah kha mi huatsuak pawl tam deuh theu si lo maw. Cu vekin kha kan mai forward presence kan nei deuh theu mi cu kan kha tikah palik tam deuh tikah kan mah forward presence kan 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 tam deuh le hi tui downton theimi Taluk ti seh Russia pawl siseh a dang pawl kha Iran ti vek siseh an shawh deuh ding ti hmu deuh mi si. Curuah kha amai duh vekin a cang le cu si ko kha pawl kha taung chin deuh thok ding i cutikah US kha feh tu sala la ding curuah kha cu sipuai na ne kin kan mah sipuai ram sipuai ma khimi thei le cu a ngah ko a tha ko khi a zia ko ka ti asinain kha amah dinhmun ah hi kan US defense budget hi tam tuk tin kha hmu mi si. Nangmah zong te khi zu ralkap pumsa kum tampi rak ṭuan mi si cun ramdang dang zong ah thlathum thlaruk hei ti bantuk zong in ramdang dang zong ah ram tampi ah a rak um bal mi a rak kal bal mi na si bantuk khan khati i vai ne ralkap thazaang kha na ti bantuk khan vala se asilo a dihlak zong silo a cheu hei ti bantuk hna Afghanistan hei ti bantuk khan tikhin la dih selo Mah kha vawleipi himnak caah, vawleipi daihnak caah mah kha a hnorsuang kho maw, mah kha ṭihnung, ṭihnung sa hnga lo maw ti kha a ruang cu mah US ralkap Middle East hei ti bantuk lak a dang hmun dang ah US ralkap tampi an um tikah hin terrorist zong hi an duh ning in an cawlcang kho lo, an karh kho lo, an ṭhawng kho lo. Kha bantuk kha a si tikah Trump nih khan mah kha ralkap pawl kha zuat ram ummi pawl kha a ram ah au ṭhan hna sehlaw Mah kha terrorist pawl hna zong hi an ṭhawng deuh an karh deuh hnga lo maw? Vawlei himnak caah khan ṭihnung sa hnga lo maw ti kha ruah um ngai. Le khakha nangmah zong kha ram tampi a rak ummi na si caah khan te mah kong he pehtlai khan tlamtling deuh in na ruahnak na hmuh ning na van kan chimh khawh men lai tiah ka ruah. Si kei ke kum kum 20 ka tuan sungah kha cu ramdang Afghanistan siseh Iraq ti seh tu Djibouti timi cu F East Africa ram i fatete khimi um, Somalia kente ramat la kha beka kha anmah ralkap pawl thawn siseh anmah thil umdan khi thil tuah pha in kha ka feh dah mi pawl si tikah kha Kei ka keimah ka hmuh dan ah cu a thupi cu kanmah ralkap rori hi cu sakhan um um cu um um tu ko nan kha bilateral agreement bilateral engagement yang yang katin ka ti tikah yang si ti le ralkap le ralkap training tuah tu Africa tla tampi kan tuah ko sakhan kan nei lo Africa Africa cu kanmah tu i Djibouti ah ummi Combined Joint Task Force Horn of Africa timi sakhan cu um ko khami kha cu kan ralkap pawl thong li zo lo kha sakhan khami ah khan a um. Asinain khami si lo cu Africa um lo. Sihmanhsehlaw khami Africa continent ah hi anmah ramdang pawl Nigeria siseh um, khimi Ghana ti seh a dangdang pawl thawn kha Ethiopia tive kha pawl thawn hi Kenya khami ah kha bilateral training exercise kha kan nei theo. Cu tikah yang si duhsan mi cu yang si ti le khami kan kan nei tikah kha a tul a tul sam tikah hi kanmah kan an anmah nih ti men ah national emergency ruangah um ruangah ramdang nih an do ruangah ramdang nih an pek ruangah kanmah ralkap pawl an ra tul sehla anmah thawn training kan nei cha deuh si tikah kha khi yang yang khale ral do tlang thei ding in bawm ding kha ai ram cang ding. Cura sakhan cu kan nei lo nain khabe khati bilateral training kha kan nei theo tikah khabe kin khi khami kha cu um tul teng teng ti men nak tu Trump nih kan President Trump nih hi khimi non lo Japan siseh South Korea lam pawl Europe lam kan sakhan kan ralkap hrangah kan hmangmi tam tuk zo sura ka ting duh ti ti hman sila khami kha cu national security thawn pe zom le cu an tu Congress pawl an siang lo ding an siang lo ding curuangah kha kha cu cang thei ding cu si lo. Asinain khami in hi bilateral training cu tuah tul teng teng kanmah tla tu East East Asia lam ah South Africa, South America thawn, so, South Korea thawn siseh, Japan thawn siseh, Philippines thawn siseh, a caan caan ah Malay pawl thawn tla siseh, training exercise siseh hi kan um kan nei ring theo. Kha tiah kha engagement um tikah kha sile hi kan kan ruat awk dan kan ralkap thil tuah dan le thil um dan le kan tuah dan ding pawl kha kan hnih cha malte khat kha um theo mi si. Sura kha cu kha min hi yang yang khal le deterrence khi adang pawl ram an ngam lo ding in kha khami khati training exercise nei ti ti hmuh pha in hi yang yang khal le ramdang tu thupi bik cu Russia le Taluk si ko. Iran kha cu an an mah ram sung an au reu me ni a kiang kap prolong si cumi kha khatin lolo se chini cu khatin si ti kha. Si kan mah ram hai naih deuh mi ah tahchunnak ah Japan, Korea le Thailand hei ti bantuk hna khan an um si ko. India hin te a um maw tahchunnak ah cun khi kan ram cu tu ca hei buai ca khan mu na nangmah na rak tuan lio le thil sining kha na nangmah na khan na ban theih lai. Tahchunnak ah Kawlram hna ah kha bantuk i US ralkap va chiah ve ding ah khan khi US cozah nih a herh ko a ti ca maw chiah maw si lo ah an va chiahnak ram nih khin kan herh ti i rak kan chiah piak u ti i nawlnak um caah khan dah an chiahmi si. Kan Kawlram hna khan US ralkap va chiahnak awk hna khan zei bantuk in dah a si kho mi thil a si maw ti kha zaangfah tein fiangfai deuh in van theih kan duh ngai. Oh, kan kan nih cu hitin diplomatic relationship um lawng ah hi military military engagement kha um thei si. Cucu si India tla um ko khi engagement kanmah ralkap le ralkap pawl asinain kha sakhan cu um lo. Asinain khi training exercise te cu um theo. Sri Lanka lam tla um ko. Keimah ta Sri Lanka ka fe da anmah thawn training exercise ka tuah da thlakhat sung. Cuvek si cu Kawlram tla hi a ngai cu tu hi hitin tu kan thil um dan a ṭhapang sela kha cu 2012 ah Kawlram tla ka rak feh dah kan ralkap pawl i kanmah US ralkap kuslen kanmah khi khami lai ka fehpi pawl ka ka telpi mi Kawlram ralbawi pawl nih cu annih hi Russia thawn pehzom an tam tikah hi anmah cu kanmah US thawn training kai tlang ding le US thawn thil tuah tlang ding hi an duh. Keimah biakmi ralbawi pawl ti Kawlram i ralbawi pawl kha lai kha kha vek si tikah annih cu Russia pawl hi an hua tuk in sim tampi anmah Kawlram ralbawi pawl nih hi cunan kha kannih ral kanmah US ralkap thawn hi training tuah thei cu cang thei lo nak ci nga sile diplomatic relationship cu um um ko nan khi khami hi low level diplomatic relationship kha lai kha si. So military to military relationship kha um lo kha tikah khami ruangah hi Kawlram ah cu a rak feh thei lo. Cule kanmah anmah Kawlram acozah nih hi deal ding mi si bilateral training exercise ti vek khi yang yang training cu seh counter insurgency dang khi cadet pawl training hrangah kha train tlang ding in hi anmah i deal ding mi si. Security cooperation operation timi um i khamin kha anmah i khati kanmah defense department i security cooperation timi khamin kha anmah i ramkhat le ramkhat chichi yi state li cin khan ti pei cu kami kha tuah ding in deal ding mi si. Tu ti mena kan kan Kawlram tlai hi hitin puithlak loin punghman in democracy lam feh thei pang sila cu khami kha keimah biak lai khami lai a hlan lai ka biak mi ralbawi pawl nih an duhsan mi cu US thawn training hi an duh tuk an an chak an an peih mi sinan kha a chin i cang thei lo i anmah tla keimah thawn malte ka training ka tuah ngai ka biak awk ngai an han ha ngam zet kha lai kha cu. Nangmah khe na rak ṭuan lio ti la cu mah tu na van chim bantuk Kawl ralbawi pawl na rak nangmah he ai kom deuh mai theih hngal deuh mi a rak um ṭi mi ai rak bia chawn mi pawl kha atu rambuai hnu ah hin teh i chawnhbiak hei ti bantuk i pehtlaihnak kha nan ngei lem ti lo sala cu. Ka nei lo, ka nei lo cu si ko. Iang ah tile thuhla khi anmah thawn pehzom ding tla thuhla cu ka nei lo i curuangah kha khami anmah thawn 2000 thong 2012 ah ka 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 tuanpi lai cu an hna ngam zet i 2013 ah tla voikhat Kawlram ka tlung sa anmah khi kanmah ralkap hnaṭuan kanmah US ralkap hnaṭuan thawn ka tlung sa tikah tla anmah nih hi Jesus Jesus set ding kha an hngak an an rak an rak hngak reo nain Yang khal le pakhat pa kan kei ka theimi pakhat pa kha cu kan dung himi puai thla pakhat a tleng a thok pek thleng lai cu kha malte cu ka rak i khi ka rak kuat i a kan nan hi nan ralkap pawl hi nan tuahmi hi zia lo tuk ko so ko cu yang khal le malte cu rak ruat ne ko ti kha cu malte ka sim khan cu satui ka nei no lo cu cu khi satui nei la thu hla cum lo i te cu. Atu ah khin te mah na rak biakchawnhmi pawl, nangmah he a rak thei hngalmi pawl kha atu ah khin SAC chungah khin zei bantuk level hei ti bantuk le zei bantuk dirhmun dah sin cun an dam rih mi num maw mi zei bantuk pawl kha thla na rak biakchawnh deuhmi hna an si chim awk ṭha maw? Um, khalai i an kus le sangbik bu hmuci kha cu bu chuk tu hi uh, A ngingsa lak zong ka thei lo. Asinain kan dungtian kha cu buchuk level cu rak si lo i a dang pawl cu buhmu ci buhmu chuk pawl cu an si ko vek thlang ding ka zum. Asinain ka ti vekin setui kan nei lo tikah kha cu tu hi vek ram hiti asian hnu ah kha cu setui ding tla thu hlah um lo ruah kha keimah tla khatin ka um men i cu hi anmah thawn pehzom tla hi thupi lo ruangah asinain ka zumnak ah kha cu kha pawl hi anmah i um, Kakuyu-si ṭhana-cho i anmah ṭhana-cho rori ṭuantu pawl an si rua kha cu keimah ruat dan ah cu a mal bik bu hmu ci le bu hmu chuk lam bu chuk lam cu an thleng ṭheh lo ko ding tin ka zum. Siseh malom se baya a kan tlangtar kha kan van pial deuh a van lut ṭhan se. Tu zarkap a khan a van lut u si law nai Trump nih president van ṭuan hnu hi ralbawi ngen pawl a van phuahmi hna, a van chuahmi hna khan um len. Hika hin nangmah nih mah hi na phawtmi si ko rua dah ka ti i na ṭham lai na khan ka hmuh caah khan. Mah ralbawi hi atu tiang ralbawi ngen ngen pawl pasarih pasarih a van phuah cang hna i mah hnu zong ah hin a phuah zong phuah ṭhan rih khawh men seh. Mah vialte a van phuahmi hna zei ruang thla an si. Zei bantuk khi dah Trump nih an sinak ah a duh lomi cun hi bantuk ralbawi phuahnak ding ah hin president nih khan zeitluk in dah nawl ngeihnak a ngeih timi te kha zei ruang thlah phuah hna cun president nih ralbawi pawl phuahnak zei bantuk tiang dah nawl ngeihnak ngeih timi te kha zaangfah tein van kan chim kho lo na lawm ko hnga. Okay. Si kan ni kan US ah hi corona kan dangmi cu kan US ah hi Kan tamara hi Commander in Chief a si. Commander in Chief a si tikah hi ani cu ralbawi si lo nain Commander in Chief si hnu cu ralkap i thuhla hi amah i kut ah thleng ṭheh. Cu cu hlei si lo cu lawng si loin kan kakui wanji ṭhana tla hi amah i cabinet uh, secretary amah kuttang a si tikah kanmah ralkap pawl cu zaten hi kakui wanji ṭhana uh, Department Department of Defense kuttang i kan si ṭheh tikah kha ral kan US ah cu civilian control military under civilian control khami kha Kawlram i cang thei dah lo cang thei cang thei hrih lomi le cang thei ding ka zum hrih lomi US ah cu kanmah Revolutionary War independence nga thawk ihsin hi kanmah ralkap hi cu tamara kuttang kan si tikah cu article khimi kan US Constitution ah tla hi an yang tin an ngan ti le the president shall be commander in chief of the army, the navy of the United States and of the militia of the several states when called into actual service of the United States. Cura kha kan constitution rori ah hin tamara hi ya thu sang bik thu nei bik amah thu ṭheh si ko. Cura kha amah nih tu ti menak ah ka koi wanji kan wanji pa tla duh lo seh cu da na tuan dawi thei adang a wanji pawl adang duh lomi tla dawi thei thei asinain kanmah hrangah cu President Trump cu kan dawi thei lo. Ani cu impeach impeach le man ah hi Senate khimi 2/3 majority in impeach lawng ah hi kan nan suak tu thlang ti lawng ah hi suah theimi a si. Cura suah ding cu ol lo president kha cu. Asinain a wanji pawl cu amah i duh vekin a suah thei a si. Cu vek thotho in ralbawi pawl tla hi amah i duh vekin a suah thei. Cucu tui a suahmi pawl zaten kha cu a ngai cu hitin voikhat pin hi pasarih rori a chuah kan dungzarh Friday Night Massacre an ti. Friday Night khi mi mi that ti vekin ti. Cumi si kan Buchukci Buchukci ngai cu amah i a kai ve ten kanmah i Coast Guard Coast Guard kha cu ralkap ngai cu an si lo nain ralkap hrein ah cun tel ve ko. A si Navy thawn cun dang awk ani cu kanmah i coastline lawng kha tau an lakmi si. Ani cu raldo ngai pawl an si an cu an si lo. Yang khal sile a kai ve ten kha cu khami Coast Guard i Buchukci sang bik kha na ton a dawi suak men si ko. Khan hnu kha kan dung te ah himi a tangmi paruk kha cu a dawi suak mi si. A puai bik mi cu yang a si a thupi bik cu khi a thu hla dang cu um ve ko nain tui tamra amah tamra a tuan tikah kha cu amah i duh zong le amah i fial vekin el loin tuan tu ding pawl kha a hawl duh. Khami kha thupi bik deuh a si. Cucu yang a ti le tui kanmah Joint Chief of Staff General Brown a suahmi tla cu ngai cu hitin zoh ahcun miṭha cu a si ani hi. Cu F-16 fighter pilot tla a si. Cu combat veteran tla si tikah kha cu ani asinain ani kha midum si tikah tui kanmah kakui wanji Hegseth nih an mudan bek cu ani kha cu midum ruangah himi kanmah ralbawi hmuahhmuah lak i ralbawi sang bik ya thu Buchukci cu si ko sinan Buchukci hmuahhmuah lak i a sang bik Buchukci hmun a ngahmi si ting kha a ti dah. Cu khi a qualifications le cu normal qualification men le cu ngah ding cu si lo nan a ti. Cu vek si cu kanmah Navy Buchukci mah tla hi ngai cu amah hi hmaisa bik nunau himi US kum 200 le zo lo i um sungah tu amah a kham hmaisa bik Department of Army, Navy, Air Force khami lakah hi nunau Buchukci hmaisa bik a sang bik retmi Buchukci a si tikah kha khami nu tla hi khimi tui tamara Trump le Wanji Hegseth in hmudan kha cu amah tla nunau ruangah himi platoon pekmi sitin kha an lak deuh. Amah i qualify ruangah si lo i khi qualify ngaingai cu si lo nan kha nunau ruangah tin hmun an hmu deuhmi si. Cu a dang pawl kha cu cu khami lawng si loin a dang kha cu thupi bik cu Biden san ah hi President Biden san ah kha DEI, diversity, equity, inclusion timi hi thupi tuk in a ret kan ralkap sungah. Khami hi hitin zoh tikah cu khi minung hleidan lo ding ti deuh cu si ko khami program kha cu. Asinain Tamara Biden kakui wanji thana khimi General Austin khi kanmah wanji Austin san lai ah le Tamara Biden san lai ah kha khami pawl hi tui transgender pawl le gay pawl kha usa pek tuk deuh. Cule transgender kha usa pek tuk hrimhrim. Khami kha tu Tamara Tamara Trump le Hegseth pawl nih cu lungwan duh lo. Tamara Trump a kai lai hmaisa san first term ah hi transgender pawl ralkap ah lut thei lo dingin a kham a kham dah zo. Asinain Biden a kai ve tein khami pawl kha lut let a pek sal. Cutikah 2021 ihsin hi 2025 tian tu transgender pawl a cheu pawl cu ti men sela a cheu pawl ta cu ralkap sungah cu an 1996 ah kha don't ask don't tell ti um dah i 2013 ah Obama nih khami kha repeal a tuah khami non thei nawn lo dingin hmang khami yang si Chiangkhal le a chauh pawl, gay pawl, lesbian pawl kha duhdawk in yamhan poi loin ralkap ah ṭawan lak thei dingin. Cucu kha cu ṭha ba ro kan ret men sala. Cunan kha transgender pawl kha himi Biden kuttang ah hi nasa takin hmun an pek tikah tu hi President Trump le Wanji Hegseth nih cu lungwan duh lomi ruah kha hi pawl tu hi ralkap bawi pawl ralbawi pawl hi nan khami DEI thawn pehzum in kha an rak tel ve. Cule a harsami pakhat cu malte ruat tlang ruat khi malte a zia lo ti men sela pakhat cu tui shini pawl zaten shini sangbi pawl kan ralkap i shini za sangbi pawl an zaten kha an dawi suak the kha cu ruat lak si ziang atile shini pawl kha cu tam sawn cu anmah nih tamara siseh wanji siseh kanmah kakui wanji siseh Shihni ah law ah anmah advice pek dingmi a si. Himi an zaten an pathum rori Army, Navy, Air Force i a sang bik sini pawl dawi suak the cu khi reason ngai cu um tuk lo. Mai tu hek ဝန်ကြီး Hegseth i simna flag cu an hatuan thon an le tamara President Trump i thil ruat dan thon keih lo ti men si kha cu olten suak doi suak si men kha cu kha cu cumi sura asinan kan yang yang khal le khi demonstration himi hi a zia lo yang ti cu ziang hman khi um lo in khatin dai ten cun rak suak ko an na ton in cu. Vei kha na van chim bantuk khan DEI DI program hi nangmah na ṭuan lio ah tah a um cangmi si maw? Khi lamah DEI program nih hin US military chungah hin zeitluk in dah ṭhatnak lei in ṭhatlonak lei in impact zei bantuk tiang dah a tuah? Amah hi hi vei nih Pete Hegseth le Trump nih hin mah khakha transgender pawl an huat an huat ruang sawsawh in timi mi si maw siloah mah DEI program nih hin US ralkap khi ṭhatlonak lei in impact a tuahmi an hnorsuanmi um ruang ah maw a si hnga ti kha ruah tlak cu a um ngai i nangmah teh kha bantuk le DEI program he pehtlai in nangmah na ṭuan lio ah teh na hmuh tonmi zei bantuk dah um? Kei ka ṭuan lai ah cu kei hi 2020 December ah pension lakmi ka si tikah President Trump i amah a khimi amah amah kuttang i ṭuanmi ka si tikah kha cu DEI thu hla cu zianghman ka ṭuan chungah cu um lo. Cu 2016 hlan kha cu khi yang yang khale Equal Opportunity Office cu kan nei. Ralkap ah hi Equal Opportunity EO kan ti theo i khami in hi A ngai cu thupi bik cu thleidannak um lo ding, ralkap sungah hi thleidannak um lo ding. Cu khi keimah hi Asia mi ka si ruangah, lo tla midum ka si ruangah, lo tla mirang ka si ruangah thleidan lo ding, cu tla nunau ka si ruangah thleidan lo ding. Keimah ka hnaṭuan hi ṭha tein ka ṭuan thei, felfai tein ka ṭuan thei. Khi piatana um lo tein ka ṭuan sile cu ya khi in thleidan lo ding ti kha Equal Opportunity Office kan nei. Khapi kha deuh si khami in hi Tamara Trump a suak hnu ah kha Biden nih hi DEI tin a thleng. Khami pawl kha khami tikah thupi bik cu Equal Opportunity kha office kha cu kanmah ka ralkap ka tuan sungah cu um ring ko. Tutla um ko, asinain kha DEI form in kha um deuh tikah khami kha an duh lo. Ka ti vekin DEI kha cu khi mitu kanmah Navy buchukci ka tla ti vekin cule kanmah Joint Chief of Staff pa tla DEI hire deuh sin ti kan hmu deuh khimi Biden administration ah kha. Cura kha DEI hlasa cu hi pawl hi an ngah lo ding ti kha an ruat deuh mi an si. Asinain kha Tamara khi Tamara nih hi tu buchukci pawl ta amah i kuttang i hrilmi pawl si tikah kha amah i a duh pawl DEI thawn patet lomi pawl yang yang khal le anmah i tu a ngai cu that hitin zoh men sila kan tu ka ko i ဝန်ကြီး lai hi a qualification cu ngai cu um lo timi khi a khi mi lo a very effective cu si lo a qualification hi very strong cu si lo. Asinain Tamara Trump nih amah i duh vekin a hrilmi si tikah kha himi cu DEI hire si cu ati mi nih cun ti thei ko ding. Asinain tu cu DEI pawl hi zaten phiat theu ruang kha yang yang khal le ṭhatlam cu um ve ko. Yang atu le ṭhatlam tu ka ti tikah kha cu DEI tikah hi minority pawl kha usa pek deuh in cu cang deuh. Khami kha mirang pawl nih cun duh ve lo. Khami kha si. Siseh an lawm le atu i defense secretary pa hi kan atu na van chim bantuk khan defense secretary tiang ngai van tuan ding ah khan amah na ah khan qualification kha cu nih cun a va phan tuk lo ti cu aho paoh nih khan kan van theih cio mi si ko le amah nih hin defense secretary hi kum li chung van tuan ding si tikah khi defense department pi hi US defense department pi hi a hruai kho hnga maw a tlai kho taktak hnga maw ti kha aho paoh nih khan hei chim cio min hei ceih cio mi ka si le nangmah na hmuh ning ah teh a tlai a hruai kho la maw ta chun kan hnalei ah khan vei ah sinai nan confirm hlan ah khan interview an rak tuah interview an rak tuahmi ah khan Southeast Asian ram hna kha an hal le mah kha pakhat hmanh ka thei lo hei ti bantuk hna kha si i kha bantuk tete si tikah khan hi kum li chung defense secretary hi a tuan lai tikah US military hi amah tangah um ding si tikah khan tlai kho taktak hnga maw ti kha lunghrin awk kha um ngai le nangmah na hmuh ning zeitin dah na ruah ning si? A tuan thei ko ding. Khimi hitin duh le duh lo le tla kei tlai tu cu civilian in hi Department of Defense ka kui vun ci than ah kuttang ah ka si thotho ko i keimah i bawi bik cu Pete Hegseth cu si thotho ko vun ci vun ci Hegseth cu. A si tikah hitin zoh tikah cu an anih hi President Trump nih a uar ruangah a pitling zet cu ka hmu lo. Asinain a qualification cu strong zet cu ka hmu lo nain tamara Trump thawn a lungrual thei le patamra Trump Trump i duh vekin thil a tuan hnu cu a remcang ko ding. Ziangahtile amah wanji tuan men ruangah hi thu thubuai si lo i a kut tangah Department of Defense kut tangah hi expert tampi an um. Tio, Assistant Secretary of Defense siseh, Deputy Assist, Defense Secretary ti ve pawl siseh, kan bu chukchi pawl za then pawl nih hi cu thu thei pawl tampi an um. Amah Pete Hegseth hi thu tampi thei lo le hmanh ah hi anmah pawl hnenah advice a lak dingmi si. Cumi kha tu cu ani hi ralbawi ralbawi cu si ve ko, bu hmu long bu hmu a si ve i asinain kha a bu hmu i ya thu thawn cu ka koi wanji ngah ding cu a tlak cu tlak deuh lo. A ziang khal le ram thu cu thei ve ko, defense thu cu thei ko nain a tampi cu thei lo ding. Yat le Department of Defense ah hi tuan dah lo thaten cu ya thu sangpi la so tikah kha a sunglam i thil um dan ti ve pawl cu tampi a thei lo ding nain amah hrangah advisor tampi a nei ding tu hi. Cimi pawl nih hi amah a thei lo tikah hi a sut ding i kha pawl kha hnaṭuan tampi a pek ding, homework tampi pek ding kan ti. Himi hi khuatin ka tuah ding, himi yang yang tin ka tuah ding. Hi vek thu hla um si kho, ya nangmai na ruat dan ah yang vek si. Ti kha cu a sut teng teng ding. Cu cu ruangah a thupi bik cu President Trump thawn hi an lungrual thei maw tio. Ziangahtile thu first term ah hi President Trump le a hlan i patham kakui wanci hmaisa bik an lungrual thei lo ruangah suah men. Curuah kha himi an hnaṭuan felfai tein tuan thei ning tuan thei ding cu President Trump nih a fial vekin a tuan pei maw? A el ding maw? A el tikah a el le hi nasa takin el ding maw lo le a el ngam loin amah duh vekin tuan sawn men. Khami kha khami si a el duh lo i a el ngam lo ding le cu an hnaṭuan remcang ko ding. A sullam cu Trump Trump nawl kha a zulh peng hau tinak si ko la cu president nawl kha zulh peng hau tinak si ko la cu te. Si. A first term ah cu nan thei ko vekin President Trump is first term lai ah cu a cabinet minister secretary pawl tu khi a dawi suak ko cu maw? Khi kanmah Secretary of State la dawi ko cu maw? Cu vek si tikah kha a malte el ani cu mi kan piat na cu President Trump hi amah thawn na el ngam le cu na tuan na suak si ko. Cura el lo el lo in tha tein amah i duh vekin tuan thei le cu ani ani duh mi cu yes man, yes sir. No no sir, can't do it. Ti kha cu a duh lo si. Si si si. Okay, siseh law kan lawm. Baya na nizan zong ah khan atu a defense secretary pa nih khan order a chuahmi kha a hmuh zong na rak hmuh men ko lai dah ka zong. Transgender US military army chung i transgender ummi pawl ni 30 chung ati ni 60 chung ati dah. 30 ati. Nan chuak dih lai timi bantuk pawl kha order a chuahmi kha a um i mah kha DEI program program in hin US military chungah hin transgender pawl kha tampi an um cang theo lai ti a zumh si i mah vialte kha van chuak dih tak hna seh van i din dih tak hna seh law US Army military kha vai a hnorsuang hnga maw zeitindah ṭhatnak ṭhatlonak lei hna khan a thil a chuakmi um kho hnga maw? Khami kha cu keimah mithmuh ah cu personally keimah kan hmuh ah cu transgender pawl military um lo kha cu ṭhasawn. A ziang ah ka ti ti le keimah 2016 khimi ya khi Obama san lai ah kha transgender pawl a lut siang tikah openly serve the ti tikah kha kan buai thlak zet kanmah tla tinbaw ka feh lai fang si tikah kha tinbaw thon khi tinbaw fe i hmun dang fe tikah tinbaw hrimhrim ah kha cu buai thlak zet ziang atu le mipa cu nunau vekin a um i asinain nunau cu ngaingai nunau ngaingai cu si lo. Cutikah mipa mipa hna le ret thei lo cunain nunau thon le ret thei hrih lo. Kha tikah kha living space ti living space ka kha buai thlak zet. Cumi si tikah hitin a leng in zoh le cu nunau vekin cun um ko nain mipa an si thotho lai ko. Cutikah nunau pawl thawn ret ding le cu nunau pawl an duh ve lo. Asinain an tong ngam lo. Kha tikah kha ruah kha minung cu transgender cu um ko e kha cu yang khal le society ah kha cu minung i ruat dan le minung um dan kha cu khi khong thei silo i individually individual rights vekin cu asinain khi kanmah military hi social experimentation ah kha tu Obama san lai siseh Biden san ah kha social experimentation kha an hmang tuk tikah khati pawl kha cu ziang khal le tui tui kan mun ji heksak i ti bik mi cu lethality tiah war fighting machine ral do ding tikah hi angai cu transgender pawl thon khale cu a remcang lo ding tam sawn cu cu si office zung to hrang ah cu poi lo asinain yang atlan cu office zung to men sting asinain ral do ring le front line hrang ah minor ding pawl si dan fe ding pawl ri ralkap hrang ah cu transgender um hi cu a remcang lo ding. Cumi si curuah tu hi miza si ko mik an suah ve ni 30 sungah an ti cu lolo se cu minung ziangzat um ti cu sim theih cu fiang te cu sim theih mi cu si lo nain kanmah ralkap khi ka lut thok lai kanmah i khami don't ask don't tell policy um lai ah a chau pawl kha openly serve thei lo khalai khate 2013 han 2000 1996 in 2013 han cu 2008 2007 hrawng ah keimah hi ta khuan phu ka tuan lai ah ka ka pui pui thlak bik mi pakhat cu yang si te le khalai i open ralkap sungah gay um um lo cu kan thei ko asinain anmah rori nih hi keimah hi gay ka si ti an ti lo le cu kan chuah thei lo proof um lo tio anmah rori nih hi kei keimah hi gay ka si cule gay hi mipa sile mipa tlangval ka nei lo tla pasal ka nei lo le nunau sile nunau fala ka nei lo tla nupi ka nei ti kan sim lo hnu nu cu kanmah rori nih hi hi anmah hi a chau si ti kan thei le hmanh ah hi kan dawi thei lo. Cura cura Congress le President Clinton 1996 i anmah lungrual in don't ask don't tell an ti ti. Kei nih tla ralbawi nih hi ka ralkap pawl hi nang hi a chau na si pawl ti ka sut thei lo. Cule anmah nih tla sim lo ding. An sim lo hnu cu ralkap tuan thei. Curuah kha tui transgender pawl hi thupi bik cu yang si ti le anmah rori cu transgender ka si ti cu an phuang le cu si ko an dawi ding. Asinain transgender hi thup te nan um le cu an si ko nain thup te nan um le cu khi dawi thei lo ding. Khami si cu anmah sayin a an ruat dan ah cu thong sawm thong hlei li thong hlei nga paoh an cin hrawng cu um thei an ti. Cu an suah ṭhe sile cu tu timennak ah 2028 hi Democrat pawl kai pang sela Democrat nga sal sela ka tikah khin lut tir sal ṭhe sal la la ding. Khami si hi hi cu ṭha le ṭhalo cu naingan ye ya si ve cu cu i khat khat in kha si ko thu hla cu. Si si si. A buaithlak ngai na van chim. Vei hi te tahchunhnak ah army lawng ah si loin police hei ti bantuk cun a dangdang ahhin vei ah te a ummi he an tam ngai ti si. Tahchunhnak ah gay lesbian hei ti bantuk transgender pawl zong si hei ti bantuk kha si. Ka kan hawipa nih an van hal mi ah khan Nai LA kangh lio ah khan fire department ah kha pawl kha kei le lesbian hei ti bantuk kha an tam tuk caah khan rian an tei lo ti si i mah kha thil a dikmi si maw zeitin tah a hmuh ning si ti kha an van hal le van leih awk ṭha hnga maw? A dik ko. Anmah hi ralkap tikah kha cu kan zaten hi ral do i shihdan feh le kha vek warfighter kan si ṭheo lo i asinain meithal kai cu kan thiam ṭul i meithal meithal kap le meithal thil thil um dan meithal hmang dan kha cu thiam tuk the kan si tikah asinain office to administrative hnaṭuan pawl cu khi a lenglam ah hnaṭuantu lawng an si tikah field training ti vek ti men sela anih cu office to tam deuh tikah kha cu kha pawl kha cu physical strength tampi tu lo. Asinain khi sidan feh ding pawl, sidan ral do ti vek pawl kha cu physical strength hi thupi tuk tikah endurance te, personal endurance, physical strength kha thupi tuk tikah Curuah tu i a hlan te ah Pete kan nguanci head Pete Hegseth timi nunau pawl infantry tio sidan rori fe pawl infantry ah lut a ṭhalo timi cu a hmaan khamit lai a hmaan cu hmaan ko tawkpam cu ziangahtile sidan fe rori mipa mipa tha le nunau tha cu a bang ngaingai lo. Hi cu thleidannak si lo kha cu kha cu kanmah tabawa Pathian nih in sersiam lai hi nunau le mipa tha hi cu kan bang lo. Kha cu el tul mi tla si lo kha cu Pathian kan zum le sersiam mi ah kan zum si le cu kha cu kha si ko. Asiruah nunau pawl nih cu kan kan mat la kan ti thei ko e ti thinlung nei in kha sidan fe infantry lam an lut pei mi si tikah cumi lak nunau lakah tla a cak kuan zum ko e asinain zaten cun cak lo. Khami ruah kha tu timennak ah a hlan ah kha cu infantry take sidan fe pawl infantry tive combat arms kan ti khami ah hi cu nunau cu um thei lo si tu khami kha Obama san ah kha lut thei dingin an ong thok tikah tu ni tiang kha cu an tam cong hrih lo. Asina khami si physical in cu an khimi lo tu ti men ah kan keimah a phuai si sungah hi transgender pawl a rak um ralkap ka tuan lai i ka ka phuai si sungah transgender um sia cu ka har nawn ning yang tu le an my physical abil an my physically an mah an thil tuah theimi le mipa i tuah theimi kha an bang lo ding tikah kha khi short kha hol lo kha cu. Si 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 a van fiang ngai ko. Siseh kan lawm le ika ah an van halmi kha van van tenh lo usih law khaka kan hawipa Joel Za Thang van halmi si. Iran nuclear hi an bawmh lai tiah na zum maw ti si i IAEA nih uranium a tampi a khon a ti ko bu ah atu tiang a bawmh rih lo he zeidah an ruah hnga a hmuh ning ti kha si le. Iran nuclear hi si Israel zong nih khan ai buaipi ngaimi le ai vaipi ngaimi kha a si peng e mah he an bawmh taktak hnga maw an hrawk taktak hnga maw ti kha an van hal duhmi si ṭheo lai tiah ka zumh. Kei cu khami cu an ti ngam ding ka zum lo. Ziang ah tile an anmah Iran ram sung rori cu an ti ngam lo ding. An nan ti ve ten cu World War III ka cang ko ding. Curuah kha an tong ding an chingcho awk ding asinain kha ram ramsung Iran ramsung fe i an nuclear facility pawl an bomb hnu hnu cu Russia tla tel thlang ding i China tla kha tikah hi daihnak um nawn lo ding khi peace um nawn lo ding kha le cu. Asinain Iran nih khin nuclear taktak nei kho lo ding khin cun a phunphun khin kham khamnak an tuah peng ko hnga lo an ti. Si an kha cun kham ko an an tuah thei to ben cun kham ko ding. An tuah an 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 khi sanction ti ve tu Biden sana khi cu an an po sanction kha a khimi effective zat in an tuah lo i asinain tu hi lolo se cu kan kan President Trump kut tangah a caan ah hi cu Iran hi piahtana si deuh hrih lo. Yang asinain kha a rei hlan ah cu si ko ding tin ka zum. Cu tikah kha cu kanmah i uranium enrichment nuclear lam cu ti si cu ka thei ve lo nain kha ve pawl kham thei ding in cu an tum la la ding i sanction kha na tam nawn in a ret sal ding i kha tikah anmah hi khi cun cule Israel pawl an chingchauh le cu a si ko kanmah US nih hi cu Israel cu bom ding cu tu hi Trump a kai sa rung ha cu khi priority cu ret sal thotho ko ding i cu kha Iran i tlan an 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 tong an an chingchauh ding nan an ti ngam ve cong lo din tin ka zum. Siseh um lawm. Sile vei khi ralkap kum 20 chung rak tuan mi ni si ralkap khi a phoihsi pung a structure kan ti ko lai cu ma khi na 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 hei theih dih ko lai e. Ma khi khi a cung bik in a tang lei khin khi step by step te khin structure um ning te khi zaangfah ten na kan chim khawh ahcun lom ngam kha mipi nih kan thei tuk lem lo e. Structure ti ah kha cu Yang yang khal le kan nih cu Department of Wun kakui wanji tangah hi Department of Army, Air Force, Navy anmah tla wanji an nei ve. Khami si khami wanji thok khami wanji ah hi military service buchukci pawl kan nei ṭheh. Cucu si kanmah i army le cu um, Chief of Staff of Army amah buchukci a um. Cule Navy le cu Chief of Naval Operation cu kan nung i kan nung naite nu hi buchukci Franchetti tamrai Trump i a suahmi a dawi suakmi cu cu si cule Air Force ah khi Chief of Staff of Air Force cule Marine Marine Marines le cu Commandant of the Marine Corps anmah hi buchukci sang bik pawl nih anmah nih Congress nih in paisa ngahmi kha train man and equip train man and equip cu minung pawl holding cule an training an tuah ding cule equipment pawl an pek ding khami hnu ah kha combatant command timi ralkap raldo i sakhan pawl timi nak ah Indo-Pacific Command cu Asia lam ta van lakmi Central Command le cu Iran, Iraq, Kuwait, Afghanistan lam pa wan cin pawl i khami Middle East ta wan lak tu. Cule European Command, Southern Command, Northern Command, cu Africa Command khavek pawl kha khami ah hi an ralkap pawl a phuaisi ummi ah kha ralkap pawl an an hlat ding i cule military organization Marine Corps tang ah sile cu anmah Marine tla hi tetten sakhan cu an um thei khami kha um, yang anmah ten training an tuah ding i raldo um lo le cu combat khi combat command a fet tul lo tu ti mena kan dung khimi ralkap in ka suak hlan i net a bik deployment ka tuah ka feh lai Middle East ka feh lai Tinbaw ka feh lai kha cu Marine kan sin ah Marine in ka feh nain Central khimi Middle East ka thleng tikah Central Command tangah kan thleng. Marine kut tangah Marine Corps cu ka si ko Marine Corps nih cu ṭawan an nei ṭheh. Train main training equip asinain kha raldo ding tikah cu headquarter Marine Corps siseh headquarter Army siseh headquarter Air Force siseh ani nih ral an do lo. Ani cu main train equip. Cu cu si Joint Chief of Staff kha cu amai Pentagon i a phuaisi tattat ummi an annih nih kha cu raldo dan ding le thil um dan ding kha Tamara pa kha advice a tuah. Asinain combatant commander pawl an i tla bu chuk cin si thei. Khami pawl nih hi raldo ding sile Tamara hnen ah directly in hi kan kan raldo ding na cu tin si hi vek si yang tin na lungkim maw ti kha amai approval an dil ding. Khavi si a tang bik lam pawl nih cu khi chain of command ti um ring i kan nih chain of command cu keimah Marine Corps ka ṭuan lai kha cu Marine Corps lam in feh si tikah kanmah combatant command tangah kan um kan si lo kan um lo a si le cu kanmah Marine Corps kuttang kanmah buchukci kuttang ah kan si i kanmah sakhan kan um tikah hi kanmah sakhan i buchuk pawl nih ṭawan an lak i anmah thu vekin kan um. Khami si a te cu sim ding cu tampi ka nei nain a pawi in khi over top top view in lo sle cu khatin si. A thupi bik cu combatant command pawl hrangah ralkap kha um tul si. Ya tle combat tu ti men nak ah Europe ah hi ral do ding sa hi European Command nih hi tawan lak ding i anmah kuttang ah kha tu Army, Air Force, Navy pawl nih ralkap pawl an ret ding, an pek ding. Khami pawl nih khan do tlang ding. Cu European Command i Buchukci nih kha raldo dan tawan lak ding. Tu an kan dunglam i Afghanistan lai siseh, Iraq lai siseh, khami ral lai tla kha Buchukci a ret. Ka tamra nih Buchukci a ret i US forces Afghanistan siseh, US forces Iraq hrangah khami sin kha kanmah ralkap Department of Army, Department of Navy, Department of Air Force in hi ralkap pawl kha mah kuttang ah an tu vekin an pek. Khami khat khat in ral do tlang. Khatin si. Si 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 a ngaih van nuam ngai. Siseh a vai khia detail van chim ding ah khan cu tam tuk la la mu. A tlangpi na van kan chim i a lunglawmhnak tampi ka si. Kan biaruahnak hi suimilam pakhat chung a van tling pa i si man ah donghnak lei ah bia pahnih te van hal chap ka duh cu pakhatnak cu hi ralkap kum saupi na rak ṭuan i ral ralkap lei ah experience hmuhtonmi tampi a ngeimi na si i le tuten dothlennak he pehtlai hin teh nangmah pumpak in ralkap lei i na hmuhtonmi na thiamnak ka ti ko la cu. mah na thiamnak na hmuhtonmi pawl khi kan ram dothlennak caah khin khi ka in maw siloah zeite maw phun in maw chimhnak hei ti bantuk le kan mipi ralkap pawl he pehtlaihnak hi ban i ruahnak hi bantuk kha khi na ngei kho maw siloah zeitin dah si mah te kha? Kan Kawlram hrangah kha cu Kawlram hrangah kha cu kei cu in rak sut dah himi thuhla a thok lai kha cu asinain tu hi ka rianṭuanmi ka hnaṭuanmi hi keimah US cozah thawn pehzom thotho mi ka si tikah kha ka suak ram cu Kawlram cu si ko nain ke allegiance keimah i yang yang kha le hi yang si ramdang thawn hi pehzom ka theimi si lo. A si ruah kha cule pension ka lak si tikah kha ralkap thusayin ah ka um thotho. Curuah kha tu ti men ah US le Kawlram hi chiti ya military to military relationship an nei sila cu ka khimi khi ka bawm ka telpi thei ding. Asinain tu cu um lo tikah kha individual in cu ka cangvai thei lo. Officially in curuangah tu cu keimah ten hi malte kan US ralkap kan mino pawl theifiang thei ding in cu keimah ten khimi page pakhat cu ka tuah i khamin hi malte te thei tlakmi keimah experience ralkap keimah US ralkap i tuanmi experience pawl kha sim thok ding in cu tu hi cu tu kum in ka thok i malte te ka tin phah. Cumi si kanmah ko US um ciami mino pawl mi thupi bik cu kan Laimi pawl rangah kha keimah nih ka bawm theimi um seh cu tu ka bawm phah reu theo ko. Cun mah hrangah theifiang ding in le ralkap i khi yang yang khal le zaten cu a leng hnaṭuan siseh ralkap sung hnaṭuan siseh zozo tla hi cu hnaṭuan rian cu kan ṭuan ṭul si ah kha ralkap i thil um dan yang vek si ṭhathnemnak um maw mah hrangah ṭhathnemnak yang vek si ti vek kha sinpiak ding in kha tu hi ka thok tummi si. Khami kan Kawlram ah kha cu yang khal le lolo se kha cu a chin i an pek lo rua kha cu ka rak cangvai thei hrih lo. Si si si. Si sak na lawm si. A donghnak bik bahalnak kan van hal timi kha comment an van in hal le van in hal chih ko ning hi ka hin. Laimi hi US ah si citizen zong tampi kan um cang hna i mah tikah ralkap tlak ah hin maw ralkap lu ah hin maw ṭha deuh police lu ah hin dah ṭha deuh zei hi dah Laimi kan caah hin a ṭha deuh hnga benefit a tam deuh hei ti bantuk pawl kha kha theih kan van duh ngaimi cio mi kha si le nangmah na ruah ning na hmuh ning kha na van kan hrawmh khawh cun kan lawm ngai. Kei keimah personally ka hmuh dan cu ralkap lut kha ṭha sawn. Ziangahtile palik hnaṭuan cu khi keimah mithmuh ah cu ṭihnung sawn. Mipi pawl thawn khan nitin buaipi tu thil tuah tu kha tikah kha kei keimah personally in cu khimi palik maw ralkap lut ding ti sile cu ralkap lut kha tha ka pek sawn. Cule ralkap lut tikah kha cu federal benefits hi palik sile cu an mai local state level benefit tikah kha federal benefit hi a ṭha sawn. Cu ruah kha ralkap lut ding maw palik lut ding ti ruat tu pawl hrangah cu keimah i experience cu siseh thil um dan zoh tikah hi federal acozah hrangah rianṭuan hi cu ṭha sawn. Tin ka hmu i cule tu san ah cu raldo raldo ding cu a sin tin cu um tu rin ko asinain khi Vietnam lam ti Vietnam War ti vek vek i khi minung tampi hmai nori kha ti vek in cu um ding cu ka zum tuk nawn lo. Curuah kha yang yang khal le ṭhathnem bik cu ralkap si ko. Khami pahnih hril ding se cu ralkap keimah min hmuh hin cu ralkap a ṭha sawn din ka hmu. Si si si. Police cu nifatin te misual he zuri pawl he ka khai buai peng si lai. Ralkap cu ral va do ngai lo a khan cun hei um sawh kha si ko ngai te cun benefit zong ah khan federal le local state khat a ra mi si tikah si. Hika ah kan van kan ti bantuk khan ralkap lu khan a ṭha deuh ko ti kha ruahnak van kan cheuh khawh mi si si kan hi lunglawmhnak tampi kan ngei. Vai ah US ralkap kong he pehtlai in fiang tein hmuhmi tawk a van kan chimh i kan theih lomi zong tampi kan van theih chap i lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duhmi si. Na si herhmi zeital um maw donghnak lei ah van chim ding na duhmi um maw? Sim dingmi kha yang Hiang thupi zat cu um lo nain ziangyang kha le Laimi kan si vekin hi kan ṭhansonak ding le US kan thlen hnu ah hi tu zohtu pawl tam sawn cu US lam i zoh dingmi tla si ramdang tla Kawlram lam siseh dangdang tla zoh ding cu si ko nain tuzan kan simmi hi thupi a thupi deuh lam cu kanmah US lam thawn pehzommi ralkap thuhla deuh si tikah kha yangyang khal le tu kan US sung i ummi kan Laimi pawl hrangah ṭhansonak ding cu thupi zat i ziangahtile hi tawk ah hi kan thlen tikah hi tam sawn cu refugee in siseh harsatnak tampi in siseh kan thlengmi si tikah kan mino pawl hi khi tawk kan thlen ciami kan caan kan nei sun hi khi waste lo dingin kanmah hrangah yang ṭhathnemnak um ding ti hi tlawng in siseh ralkap lai hi thupi zet ralkap lam in khi ṭhathnemnak tampi lut nga ko. Curuangah kha hitin um men loin khi dangdang lam in ṭhansonak ding hi khuatin kan hawl ding ti hi hawl US cu land of opportunity kan ti vekin himi kan land of opportunity kan ngahmi hi kan kanmah tein kan hmang thiam lo ruah kan kanmah tein siatsuahnak lam kan hawl se cu US kan thlen man hi a man nei maw ti hi ruat lang ding hi thupi zat ti kha ka rak sim duh. Siseh kan lawm. Se tutan ah a kan ngai mi tu live kan thlah lio i a kan ngai mi siseh a hnu i a rak ngai ding mi nan dihlak cung zong ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tutan kan biaruahnak ah hin theih hngalhmi tete tampi kan i chap ṭheo lai tiah zumhnak kan ngei i hika ah bia kan ruahtu kan hawi kan u simi cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mah vial kha tutan kan biaruahnak cu siseh law zan dang ah kan dihlak kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha dih hna u. Okay, nan zaten lungawi sun ṭha mang ṭha u law. Yeah.